Mwanju muligereria na gukwandira ndonsi ya soberete ase margoba yabono chinga kichinde na inde gukwaligania semesa ya mwanganama ya chinsani kumichi yabono margoba stalikini 14 omutinyo kabiro mwaka bwekirubere na 20 abandi bamaitebuna litukerega asubali bancha ine bakonyara kwirana na mauga banyara koena na chisawadi osebya wa aao unenchiremo yo kunyara kogokia aba mwabona mange hagendrete gukolekana selitukerega ekerabono delituko liya juma Matatu tikankwaliganinya alikumanya asobwenge alitogendete gukwaliganiria semesa ito ya mwanganama yahiretirane Nkuruko Vincent Onyancha. Buna nachika ukumanya buli tanga nitukeliga abange bali bakorokyo bwancheni asaba mwaboni ko bagendrete kumerera ase chinsemu kulende imeje county ya Nyamira ekyombe kyabasubati kemanyekante buna Daughters of Raila ni go banyara gutarenya getali ya Nyamira na konyara koruobo konyi ane konyara koba irira ebintu awagati yabo amauga amone byegwa binde bali asenya getali yo anene abasubati bali bebwatera nti nabayigo bali bagonkia obotuko bugo kiralero ekyombe kyo kemanyekante buna Daughters of Raila nigo batebe nenchiremo yo korokyo bwancha nigo chia saba subati asenya getali yanene ya Nyamira se county yo ya Nyamira. Itukolia lero tuacha lero Valentine's Day korokyo bwancha niyo bonene asabangi na bali banyoreta abana na abana bali baiboretu itukolia lero lya Valentine's Day. Etu aba sponsored na Timothy Bosire, aspiring governor, Cliff Gesairo, and Emily Nyagarama, barabo DM, asobwanchani wa umweshimiwa ito, Honorable Raila Amolo Odinga. Tongweno ringambi amuna senje president ito atere ambas, atere liuga, atere getamba, atere ne sanitary. Tongweno ringambi amon asenge nchoto konyere tiganyalo kabakago seniu. My name is Dr. Mbati Timothy Mukua. I'm the medical superintendent in Nyamira County Referral Hospital. This morning I received a team of ladies known as Daughters of Raila who visited our office and later went to the ward to make the ladies we have in maternity and the children we have in our newborn unit and the pediatric ward smile. I'm aware today is on 14th, a day worldwide celebrated as a day of love, and I believe that is what they came to do, to show love. They brought to us a number of things that can be used by the people they went to visit. Na gotigana na yo habonchire kurwase chiro ya kyumbini kobono bagania serikali ya county ya Kisii konyera kwaneke bunankurusi bale hubi era ase chire yo kolengana bonchire ya buni gobate biruna obonchire bwa wabere bokole marabo igaso kobera kwambukiligwa amarwire aho Sakarieta Prista amani na nyabairo gakinebire rotole station ya ito ya Ndisi TV gakitokone Mwaye bagasate chogo gaiga yani kuona bantu bakuturusirio bochafu wana nebikuro tole okosaba gwaito kuri naki wana kuna twarusirio byantu basakaromo chogo nane chama niye tiro to nane chama niye nane chitukana igangoro ku Stephen Maginike tonto seitom kembu ajero makachoga orocha bagina buna barega jonchi ye chechorete ebaga chito senki anda njiri gutumeka wana bagina bakasaba gutwera mata aborete one to kumeti bakebura to konye mo nyoro mo je bura ibo chenjigwe kembwa no usurwe kurwe nyinge wana to medi kito bura to konye serikali go serikali ene to ratake eto konye na gotigana na yubolimi bwachi avocado buna bolimi bonde bwensi niko baganda takoba konya na kubasira abange yegochinga kechi omulimi Samuel Kirimbo yose mugete chi avocado aina ye as echiagoto yauna cyane chiko mokonya monegaga ndiye serikali kone kibuna nkonyare kwa bekera chinasari asenchiro konyara chimbego chia chi avocado chia sobwango na konyole chiro asegeka kiange twale goteba ngandirinya ndi banyora enchira county nyore enchira sema ya agriculture
eyimise kinasari kibe kinyinge within our county kinasari kinyinge bachi approve nande babasomi muna bakora oboremi obuya oseji abaraisha orasari kinasari gisidling buya egere kero muntu anyora access at a cheaper price igona bona ari gotebanga yari ko encourage nursery owners also propagators ba nurseries within Kisii county na hande babeke budget musugo baria baremi babeire banjete bakwerwa bakora cost sharing parunkane county yaru besanka egere koena na bosaiga bantu bako igino baroranga nkibwatimana na togotigana na yogoika asensembende ya siasa yokulia karukyo gavana kurase county ya Kisii Charles Chweya Matoke igobono anyarega ko mwakirambyo murewe kyama kya NC Musalia Mudavadi asokubwatana no mukonyo murewenze Dr. William Ruto anasokoro syomo bwa Kenya kwanza Matoke uyurigete karukyo gavana goetera ase kyama kya NC nigatebire bunamba chikubwatsi kwanza ose Kenya kwanza asiganga yokonyo chikura chinyinge asorgongo Rwagusi. Murai one we kiama kiane ekorokunga Amani National Congress gekorau no mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi nigo kiabwatana ne byama binde bibere kemo gekorokunga Ford Kenya gekorau na Moses Wetangula ne kende gekorau no murai yonde principal ekorokunga Daktari William Samoei Ruto intubu na ANC nigo tole in full support of the partnership asengencho nabo tutagete Kenya tuche amo tosoe kugamba amo na inde gente kenene anene gento kiagarete tugachamo na asengencho ye model yabo yo guchikora ense guchibosio egotebune yaite gotebanga uchumi bora pesa mfukoni yani ngatika abantu banse na barabunga taba balenga bottom up igonga igotuigwana ine asebirengerelio ngaki Kenya yaite bwanire gusuka guchibosio igonga na intuchi principal cheito Wycliffe Musalia Mudavadi mheshimiwa William Samoei Ruto Daktari the vice president no mheshimiwa Moses Wetangula igotoko ba support na inde togotebanga mogendere gotoreta amo mogendere ko baamo tosegetane elinde Kenya yeto na into skewuchibus na togotigara samangana harengete siasa yokulia karukyo bujumbe kurwa sensemo ya Nyalibali Chache Vincent Sagwe liganyarira kubolia abantu akone kibuna nkorali baromorembe chinga kechiga chikura chigendrete kurali gwanene asorgongo Rwagusi nigo chinga kechi abora basaimba base wanja gotume kuna bana siasa aseganga yogoturuba niyo morembe libageria basaye konyara gotume kwa senchirengia na kone kyo morembe nora chinsemo chonsi imene siko yorgongo Rwagusi Chenkoro Vincent Sagwe omujumbe mutarajiwa Nyalibali Chache kwanya ni gonde omwaziri ase county government ya Kisii na atenelete chipara na ende na akorete ministry ya lands na agriculture igobono iga ni gongo chikwanda kubolia ekerugo kia Nyalibali Chache igongo saba abantu baito ba Nyalibali Chache mochora barai babwate amaona amaya mochora barai babwate chisera chingiya mochora barai babwate chinguru barabakorere gasi ase myaka egocha igonko basaba naende nga tochigotwara nomination yerengiya ntobasa gochigotwara oborwanereria naende ekero togochigwaka chikura totwara omorembe ntobasa kogenda twachigosaria emekutano y'abantu bande kero omonto nabwate ekura yaya onye totageti gwakera omonto ekura tiga kogenda gosaria emeroberi abangete agochigokora gosekoreta obotutukanu mono naende nkoboria abasae baito mba basa gwanja gotumika bobe koya guchibesa chinsinini egere gochikoburuga emekutano y'abantu bande gose gochikorama abana siasa bande abasae baito tiga barigereri chisera chia politicians bakikishe nga bachorire omonto gochikobakonya na inche buna Vincent Sagwe nimbwate emepange emiya ngochikokonya abasae baito na abang'ina na abagaka n'abantu bonse ba Nyalibali Chache mbuyamono na ayo kagendrete boigo kongusana na kwa siasa niko kagendrete ko neki wase county ya Bungoma gati ye kyama kya ODM na boigo ne kyama gya DAP Kenya Democratic Action Party insia ya wafura wa mnyenye niko chinga keche kyama gya ODM gyatebiruna kyama gya DAP Kenya kigia chama gani go kebwenete osawante ko baganama baga yobora ase county yo na nane kunwa baga aisa inekere kyama kurwa abantu na nekende
bwenge aseganga buna wante kobagana bali baganete birogo asensemeyo inyore ekiama gya Democratic Action Party nigo gyate babuna kego chikorusia abantu barachi koligia oburai nabo kurwanira ebirogo gochakira nsemo yo MCA wikase kiro kyobo governor asabate abuna mbali gochia gochora monto gochikoligie kiro kyoburai bwense asiganga buna nigo bagochikomoko boko omurai we kiama gya ODM Odinga asoko mwakereko ko buna omurai bwense nigo chinga kiche kiama gya ODM kurasa nseme gya tebire buna echine chinga ke kiama ekyo kebonta koegwa abantu baisa ino somubaro bw'abantu buna bali ekiama gya ODM gekurwa asoko ligie birogo byobura ya sensemeyo ya Bungoma. Kama kaunti ya Bungoma, sisi kama ODM tutahitaji nusu kwa nusu katika uwakilishi. Kutokea kwa viti za kaunti ambazo ni viti 4 na katika ubunge pia tunahitaji share nusu kwa nusu. Tumepata sasa kuna wamama 13 ambao wanaania kiti kimoja, kiti cha women rep. Mimi ningeweza kusema hivi kama mmoja wa mama kwamba baadhi ya wamama wametosha kwenda kuania viti vya maeneo bunge, members of parliament, kwa sababu at the end of the day they'll only elect one woman to represent Bungoma County. Sisi watu ya ODM tuko kuanzia chini paka juu. Sasa sisi watu wageni, DAP ndiyo imeshakuja nyuma, lakini kwa sababu tuko katika kwa azimio la umoja, ndio nasema hapana, kama tuko pamoja, wacha watu ya ODM wapate nusu 50% na DAP vile vile wapate 50%. Na oyo kabero mu director asensemo ya Mache Peter Kihungi ni gobono nere abete kawe tigemiremo aseganga yokwe bwatani na siasa na koligia ekirogo kyobujumbe asensemo ya Kangema ligona buchinga kishanyaraga kuboli abantu bonsi kone kibuna nkonyara bale kurali yomulemba sabuli abantu bonsi kubwaterana asorogongo roitu Africa na boigasense ya Kenya bosio bwokweroberia sobo chori obone bole bosio nigo chinga kyatebiruna omulembe no takeiro bochori botarakorwa na ekero wakorekanire. Director for Earth Water until I resigned to join the political part of contesting for Kagema seat. I've been in leadership since 2007, whereby I was a councillor, Kirure Ward. Then I became the chairman, Muranga County Council between 2007-2013. Then I was elected as a MCA, Kanyinyini Ward. Then I became the leader of majority Muranga County Assembly. Issue of conflict, issue of intimidation has never made anybody to win. Therefore, I wish to call upon other leaders that we are contesting seat. The people that are in this day to day are people who are sober. Just sell your agenda. Tell them what you are planning to do for them. Chaos will never deliver any votes for anybody. Yeah. They meet the government. Few projects on water, mostly on water connection and also on irrigation. And also I'm planning also to do much more on these projects which are not complete, and also do much on area to do with road. I have also fought for Muranga people and also for people who have elected me. When I was the chairman for the council, I advocated for the coffee waiver. When I became the leader of majority, the milestone I did was advocacy on tea reforms, which are Munchumulgira yungati toba togo kuarika nikolende nyara hukumajibuna asensemeri ye chigosoli nseme ya National Super League gendrete asegeti kia wendo nige timu ya Shabana amone timu ya APS Bomet banyareko gendo mutumoko ekerokeria bonsi bare makare egorie yemo aseyemo omulikitonde mo Steven Nara asenseme ya wendo asagendrete otobwateria mangana National Super League eyo gendrete gocheserwa asegeti kia wendo ekerokeria timu ya Shabana chikogosoria ne timu ya APS Bomet aso ikiraboni gabachiro mutumuko na nigo babekanete osenigo bale makare egorie yemo aseyemo ayo amo nenda mange gekora gensemo yabono margobani ngira na semeseiga linyare gokumanya na ali atobeto gosangereria aseribo buna botambesa likibune cyaro mutibuno yoregenteki yagosekebengia korekanete gekora gensemo enseyemo ninkumanyinka yabanto kiri bubere banyarete gosambwa stari kibune cyarero omutinyi buno yorero mweri ho mangana majya senchera yobwenge tobwatu gatensemo
ya mtandao nsemo ya Facebook tunyarabuna Ndizi TV News na bwege nsemo ya YouTube na bwego tunyarabuna Ndizi TV News iritira nenkuru ko Vincent Onyancha.